سبب ماليتي توبة تميت هي وهما أجج ربي تفجج وهما ربي ندن دها بيتفجج وهما ربي النار كابيتفجج خنر قام في التوبة إلى الله الإخلاص لله جنين تاك رب ما فجج قدو خلم مفادا توبة خيخيسا مرنو قباتو dhugumaan sirraa gadii akkana ta'e ifumaaf gaafatala santu dhugaan toobatu jaama khasadaffaadha dilii tana gariirraa toobattee ka gariin dhiifne hunda diliirraa toobatu cufa diliirraa bakka toobatu khasadaffa ibnul qayyim qaju toobatan nasuhan toobaa qulqullii toobatan saadiqa toobaa dhugaadha toobadha jechuun quraana kalaama rabbii sun خواصدين خانا قبوجا واصدين كان وني نميف اني توبة قم ربي ديبيا جتيتي obboleeytiin teenya obboleessi keenya abbaan keenya kana jeetiif gaafata dhugaadhaan tahuu rabbumaaf jecha tahuu dilirraa takkarraa hambisuu dhabuu wanni irra deddeebi'uuf sumaatu an toobaa gama rabbii deebi'e ifiin je'ee bakka sadeen kana firra barbaadda jeeti achoo sanoo akkasiini toobaa qulqulliidha rabbi nuu haa kennu آمين بر هندومان نميل كوينة جيتين أكنا جاب بيكت لا سومنا دفجرا قري الراتي كنيتي إينا نياني تنيانو طهارا دفجرا أكا قرين يوبدو تاتي نياتا ندر أبدا أگرتي تينيت إينا نيجيتي هنتاني دبنتون أبو إسني تاتي ربي سني هاتو آمين ربي سني هاتو آمين واسدين كنكني رامفن gana kana boodarra tawba hoggu tawbatu gabrichi hanga eeysattiin tawbadha hanga eeysat tawbatta khanas gosaafuriin himuudha deema ani hadiisa tokkoon dhagee nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam khayhim lallahu afrahu bitawbati abdihi hina yatubu ilayhi wallahi rabbitu irra gammadaadha sababa توبا قبرتش ساتين ربيتو الرقمدا تقو خيسان الرا يابي ساتين براها قموجي خيسا خديمو ودو ديمو يابين ساتون دوتي عليها طعامه وشرابه نياتا دوغاتين سا ميشان إمالتون ديمن أچر إسا خجرتو فيدي إسا ست ديفتي دوتي هركا قوتي إسا أما بربادي دبي أسوما چايا جلغتاي بودا أچماني شلمجي أكا دمكيني يابي إساتنا تإسا قبات أبطو أركي أچماني لوغا ميسي قبته قمچو خيسا كجي اللهم أنت عبدي وأنا ربك يا ربي أتي قبري چغيا الربي خيتي خجئ أخطأ من شدة الفرح رواه مسلم جالال الرأي جالالت اتجابات الرا دوغون غوري سلاكم جوقبا يا ربي خاطر ركوتنا خيسا نيادت دغم ربي خياتي خغافر كو نيادت اتي دغم ربي خي سلاكنه چودي ميني امو ان كمجي اتي غبري چغيا الربي خيتي جي بوزا غيا تو كو اتباني تي اويرو بكت رافتني أبونا رافتني سنافتو جي سن رافتو چوساتي ويكت اگر تے گمچو خیسا اکھنا جي نرافتني ربي سنافتو گلادا جي اسن رافتو يچو اساتي ويكت اکھا گبرچی ربي ساتي گمچو خیسا اکھنا جي اکھنا انوما نابل ليس جتے شرطی رفو سدين سن قفن الرامفتين سدين سن گوت تانان يا ربي توبان غره خيدو فيو جتي جاللا اكا سي ميشان سدرا بده وني اتبد سي دفته گمچو خيسيف ولالته اكس جئتي خسم فكاتو جچون جاللا هونغن قمن جچو ابو ان جاللا ربي اركتو بربادان توبا دي بيا جت حديث خنر ابته مالف جيچه توبته يو سنجن جابو نما غرا سا ديبو خن ربي ني جالتا يعني
fakkeenya godhanii fakkeenya tokko wajji himanii an jaalala san barbaadan tawbaa deebi'aa mee rabbi nu haa kennu amiin mee jaalala san barbaada tawbaan deebitanii aboo jaalala san barbaada tawbaan deebitanii rabbi nu haa kennu amiin tanuma dhaga'uufu naaf isin irraa baga rabbi wajji waliin nu fide alhamdulillah warra kana sababa ta'ellee rabbi haa milkeessu amiin sheeka kana sababa ta'e hunda rabbi haa milkeessu amiin maaliif bar waan gaarii arkannee beekadhu akkasitti an rabbiin akkasin na jaalatu barbaadan tawbadhaa lubbuu teetiin soomana kana keessa arrarraa eegaltee qaaxaroo qoqqoba takkaahuu darajaa sanii qaaxartee akkachi dhayxuufin tawbaa jaa yaa rabbi allahumma inni taa'ib yaa rabbi an tawbaa gara kee dhufee boo maal barbaadda rabbiin nama tawbaa gara isaa deebi'e shartii sadeen sanii wajjin akka jaalata yanii yaa boleeso san barbaadan tawbaa dhufee sikkas jeefitti hasaasu rabbi si haa dhageessisu amiin sumaa akkas ifiin jiru rabbi si haa dhageessisu amiin yaa rabbi yaa allah amiin akkas goona hatti aanummas tawbaa gama rabbii deebi'u akka tawbaa nabi Yunus da'awaa godheeti sababni isaa nabi Yunus kun da'awaa godhe namni rabbii waan rabbii kana dhabuu garaa isa gubaa beekadhu gandana salaataa jeen gandana diin rabbii jabeessaa jeen didan bakka rabbiin isin fixuun oolu jeet aaree rabbumaaf jecha aaree keessaa deeme ganda odoo nuti deemisiin hin jimmaa deemta dilii nama guddaati hangasumaa itti qabame jedhan kana bahari irratti doonii seene dooniin tun deemuu ditti shufeerri doonii kiyyee awwaan tana aadattuu qubaan qaba isin keessaa gabricha ajaja mootii isaa khilaafee jiraan se'a mee hixaa darbaadhaa jeejan hixaa darbinaan fasaahama fakaana minal mudahadiin achumaani hixaa namuu walii darbanii fakaana minal maghluubiin warra injifatamerraa ta'e jedhan hixaan naannawa nabiyyii kana irra bu'e namni kun nama gaariidha kabajumaafuu qabu nama akka jettee faadha darbina malee baramma nama ba'aa irraa sablisaniiti akka dooniin namaan deemtu godhuudhaaf nama tokko laalanii keessaa darbuudhaa deeman laal haasa wadda baafadha nama kana ni darbine janii nasiibaa abbaan rabbi itti qaddare haa darbamu janiit hixaa darban amma hixaan darbinaan hixaan nama guddaarra bu'e nabiyyii jabaa kanarra bu'e amma gaa namni kun kana nama kana lakkii jedhan akkas jennaan irra deebi'an isumarra deebi'e irra deebi'an isumarra deebi'e aha yaa mootiyya sanii beekeetiin jira mootiin moototaa rabbi hin deemin hin malee deemuutiyya san balleesse jee baar seene jedhan akkuma seenetti dukkana bishaanii taakayyi garaa bishaanii garaa qurxummii dukkana halkan sun rooba dukkana dachiisamii idduu jirtu jechuudha sadii fi zulumaatiin salaat akkasitti achi seenee bilisaanil haali awil maqaali akkamii isaamit jette allahu a'lam faqaala yaa rabbii kiyya jejan laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min alzaalimiin yaa rabbi rabbiin si malee hin jiru waan siin hin malle irraa hin si qulqulleessa har'aati humaan hin goonedha waan siin hin malle irraa hin si qulqulleessa jechuun kun natti mayne ati nama qabamee afaan bineensaa jiru haati natti mayne juu qulqullina nabiyyicha sanii garteeti yaa rabbi ati natti mayne je badiiti ya kaafadhe anuma dogongore subhanakan sun akkana jechuu jaa inni kuntu min adh-dhalimin kun mantuuqa ayyaan gartaa'u qa mookam akkas jennaani rabbiin beeksisa qurxummii sanii godhe jedhe namni kun as dura subhanallah jechaa ture salaataa ture nama rabbiiti arra akhi nama dogongore qooda keetii miti hin tuqinii je'een ja'an qurxummii saniin mee ati awwaan naa yaabsise oduu tanarraa si himu gizee lafa nagaallee yaa rabbi arra na baasigaa jechuullee numa taati eega leenci harka afaan na kaayatee booda yaa rabbi gaa numa gartaa dhaqqabdee yoom jetta eegachi geesse baata ahaa isa kanaatu rabbiin isaa dhuguma bira rabbii akka silaa gizee bal'oodhaa rabbi beeku san hogguu bal'oo rakkoollee isumaa isaaf rabbi laallalla cimina isaan rakka jilchime rabbiin hagizee nagayaa qofa isa bira danda'aatii miti jechuudha moo adda baatee amma dubbiin mizaana haafti bar waan jabaa bara akkas irra deebi'ee
isachitti akkas jee hin tuqinii qooda keetii miti jeen achi deemiituuf jeen bineensi gara nyaadhame bar aboo cinqiin feete haasi nyaattu soomana kana keessa warra gara cinqii hundaati bee rabbi sinaa godhu aboo cinqiin feete miskiinummaa fi yaada ilmaanii hireen ilmaa intalaa aboo ka dalagaan si gabaabbatte aboo ka duniyaa dalaydee afaan wallaalte aboo ka diinii laffaatee bakkarraa wallaalte furmaata rabbi sii haa godhu aboo bahar hunda rabbumaa harkaa nama fuudhaa rabbi harkaa sii haa fuudhu bineensa hunda rabbumaa harkaa nama fuudhaa rabbi harkaa sii haa fuudhu akkasii bar dubbiin achi deemiituuf ijeen jedha bar ilkeedhaa fi foon kana hanga walitti dhiyaatu ijaan numan gartuu yaa naman rabbii keetii hin tuqinii jeen ilkummaan sunuu edaa rabbumaa sossoosaa garteeti hin tuqin jeenu qooda keetiin ammaas asirraa wanni ati bartu gizee nagayaa rabbii wajji jiraadhaa gaafa rakkoodhaa siddirmataa akka yuunusanitti gaafa nagayaati falawlaa annahu kaana min almusabbihiin lalabisa fi baxnii ilaa yoomi yubaasuun gaafa nagayaan nama nagayaati hin tuqinaa jeen lafa nagayaa wal baranii hin tuqinaa jeen akkasi rabbii kana jabeeffadhaan isiniin jee ammaas deebi'ee achumaanuu rakkoon hanga feete haa jabaattu haysaaf rabbii siif rabbii wakadhaalika nunjil mu'miniin kunoo warra rabbitti amane hunda akkuma isa kanaa goonaa qiyaasa harkaa jeebar soomana kana keessa du'aayin teessan bakkatti haa qeebalamtu aboo soomana kana keessa dukkana cinqiidhaa tasiyaachifte hunda rabbi isinirraa haasaaqu haalaa manaa walii isin haa qaceelchu diinii duniyaan isinii haa qaceeltu haasidaa histii fi cinqii waan si dhibaa hunda rabbi isinirraa haasaaqu akkasi abdadhu rabbiin kun rabbii akkasiiti kanarra deebiteeti maal jettee qabatta beeyta aggaasi toobaa dhufe jan inni akkas jennaan rabbi baase hogguu baase wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin أو يزيدون أو بمعنى بل يزيدون إنماهو غرا نما خما دباتي في سني أول خايدة وتيرجني دران أدوني في توبة درا غند تقط نبي أما بودمو آنتي نبي بولشين ساردا قبتي بولشين سا آنا دات اتناركتو مال أركتي بيتا توبو مخانا غم ربي أما هنو ندقاقا بكان إرهاسا ومانجي yoo dur bulchiinsa araddaadhaa taate yoo toobaa qulqulleessite bulchiinsa aanaa taataan sinjee diina wa duniyaa toobaa ittiin ol guddataniin toobadha numa ji'ati nabiyyi tokkoon kayman dhagee laal toobaa akkamiin toobadha jette obboleeytiin teenya obboleessi keenya faxina na dhageessanii toobaa akkam toobatta toobaa kaayoo teetirraa ittiin ol guddattu laal irraa ol توبة كناتين توبة دا ريفو توبة كم توبة تانجي توبة ربي نما غرسا ديبه نجالة يعني لغه سنيفين توبة ديت صدركا قبض الراكا إدام توفين توبة دا أما دلّا كناتين ستي ملماني من رغي أكسوما نبي آدم موخة كيان جنة غيزت وانا سي أچيك على دخنا غسينيفني موخة خننتوك انجين جاي أبو ودني موخة خننتوك انسينجيف إلى شجرة الخلد muka namni si nyaate angoo abat arkatu si muhijin khangan abba mukhalif hada mukhalif wajji he khilaf rabbi qaddara gabar gosa umebi gosa ti umebar hogga kana ay rabbin intuqin jeen jannata kana baata abo yo muka kana tuite umri derata je kon khilafni amma tanuma tanay dutti irramfate damsa irramfate jan gafa rabbin qaddare beek ربين قدريني ربين قدري تانان بشان نمر ويدي دبيني ربي نوتين قدرين آمين ما آمين جا ربي نوتين قدرين آمين ربي نوتين قدرين آمين أشي إغوما نكى موخا توكيان هوغا موخا توكي هوچوني راباته غنا يخسفاني عليهما من ورق الجنة أكاسيتي بالا موخا بالا جنة خيزة جروخانا را قامت إفكا قبو ستري هوچوني راياته بر نمني دلي دلگه گند خيزة تكاته أسمر را کري Abonin tikade ucun nang kate miti janin dagenyet. Dura namni rakarane ilmi abba fakkatu jikala miti janiti. Namni dili dalage kullate adami rakarane kabaddu asuman suratul arafi. Allahu akbar. Achirra debiati
mukhatu inaan amma waan jiraa kana fi qaqqabee jedhan akka nama hirriba keessa rafee qullaa gisee dammaqu qullaa jiru hay abo yaa rabbi subhanallah ilazi mokam akkas jee mukuma jiru kana fuudhee fi qaqqabee jedhan abo duraanuma hin tuqinii waan malee siinii jennee jenje alla yaa rabbi qaala rabbanaa zalamnaa anfusanaa وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا ربي دوغون غوريت انجرا بليس يونا ارارمو بات والله هون غير يجا دبي تنراكه بليتي اگدوغا بكاني محمد صدركا صدفرانجرا ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى اكثر ربين توبه يسرد بيتي اذا قچلچه اها اذا مرات اجتبا اصطفى ربي النبي آدم نمرته أما كم قوتا قاتي دور يوني في صدركات نرجرات توبة يونين دور نما جباتي الرجبا نما اتنتو بربادة آدم سن إيغا توبة مرات أميجاني أبونين واني ربين برم مرات أمواكا آدم اتن مرات أمت توبة كسيتين بربادة ديما توبة نفي ربي نوحاخد آمين أبو ربي سنامرت آمين إكا قداني سنامرت آمين علامناني سنامرت آمين ربي سيها مرت آمين علامنا ربي سيها مرت آمين أبو ربي سيها مرت آمين علامنا ربي سنيها مرت آمين توبة كناتين توبة داجت تتقبتك أبتي بكر اتيان سيته خانمالي فته لا لا توكيشاني مودي مخانمالي ورّا خيري تجرا ورّا سابق بالخيرات لا لا غاري خيستي دبرا هونغا جيچو تكليفني ورّا اصولا برشاني جان اكغو تماتي وان حرام جان هر كرا دچافت واجب جان قاما قلبي نتچي ديبي تنينا نندن دني مليني نونرن كيني واني كراها جامو لكي ونكنا بلفا ماذا جبا ماذا جنان هركرا دچافت واني وانتقن استيبابا جالتا ماذا جنان وانين دنده وانين ديزو فنقبو هما اتفولة ديبي ومباهجان شريعة جروت حلالي الراسن قافتو سوابني نس خيسن جرو اقامني نس خيسن جرو انان اني وهو مسلا نياتا دوغاتي جروت يغوتو عبادات نيات دي وولسيك بسيمو قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين توبة جروتي يقوتو رب ما فين جرات لجيت توبة دي خافر فرانجر توبة كم توبة تانجي توبة جروتي يقوتو مت دوتي تياس جرون تياس وهي يمانو أن أكا ربي وجي خناؤمه هنجرتي رب ما في جتشان جرادا توبة كناتين توبة دا أكهن ولادة جديدة دلوت هاروا سيقود أجان أكاسي قبويتت سومن أكاسي تيغتا يو توبة خناكا قل ليسو باتي نمني جوغن غوري هندي لغا أفوري تهارم جان لغا أفوري تهارم جان نهر التوبة نهر الحسنات ونهر المصائب والرابع نهر في النار كما قال ابن القيم رحمه الله مدارج السالكين لابن القيم توكو يو توبته هركا غنيته دكته واتا كنفني جن خنا هميتين جرا تاكي خلم مفا نهر الحسنات تلتو هدو دليده اكنما دلگه لكي في الرغفله اكسك كفلمو لما نهر المصائب جرو دنیا تنا خیزت سیما شکیزه چنکی مصیبہ سی بوزه مصیبہ تنان دلی اتی دلی دیسی ارارمو خصدفا ادانو ون سنان نیسا خونون دی دلی سر جرا ادا تناف سنان نیسا کرتے ابو اکا اتفر آگل چی تسیمو چنکی علامنا وام مشکا سی گوٹے توب الاللہ یا رب توبان رفینا کے بلی جی ابو رب اولانو راہابن آمین توبان نے رب اولانو راہابن آمین خافرت فادا يو أسيت كل كلاو بات جهنم كل كلاو أشد كما خبيشان أسي سبيكو دبّه جهنم دي كما خطابك أبو هميتين جردو أكسيجا أسي كل كلاوينا
أسيت الله تيساب جيتشا ربي نوها قد وان جن خنا تيساب جيتشا مسلم تون خرافة يدم ربي ها قد ورّا خنا سببته إيش أولي في ورّا وجيرتن هندا وربي عامل كيس يا ربي يا الله يا ربي يا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين